Phung kaham jotono lamsogo ani YouTube channel o. Bahai tongbai norok, kha khaio kaham no tongbai hinwi, ang bo kaham no tangsa jora tong. Hwnkhe dui din wngkha vlog upload ma khaiya current kwrwini bagwi. Tini no me sanja o se current phaio hwnkhe dakhai khaimankha. Tini phungo tamui song songya nang jotono misa sai sawano ang nai tong norok video no paithak jora skip khaiya karwi. Watwi kisa kisa phaikhe no chini yang bwswk current bo thang, pahar elaka hinmale kok saino. Buini bosongni borok rok nana khe current thangya, thangkhe khub wngkha 5-10 minute baraya chini yang hwnkhe ma 5-10 minute yakha 2 din 3 din sapta hai tong thangnai guys. Amtwi tei current phaiya rok wngo. Wngkha wamlik bai wasur kongnwi jaga ri chakhwi chanai. Makha eko. Sikla sikla khe mata chini walungni phaisa mankha. Eko ang tabuk sugana guys, nai tongdi. Eko guys, mama rok nugui no sai mano nomo tam manwi chini o tini khainai. Tabuk bono rukbai kha. Tabuk suknai. Eko bini mung tamo norok sabai di. Eko guys, rukbai kha, khambai kha, tabuk bono ma suk tongo eko, suta kisa kisa ri ri o. Phiya mo kwchak hai chwng tong kha, tamo hai tongo eko. Mo, mo rukbai kha, hwnbai khai, khainai. Rukbai khe sugo. Tamo chakhwi khichonani. Chakhwi khichonbai khe. Dulnai. Duloi muiyo khichon. Muiyo chakhwi. Eko guys, muiyo chakhwi bo ready. Guys, batima mokhe phran ni sinai kisa ranthu basa chakhwi rikha. Eko mokhai baja chanai. Mokha ulo chanai mokhai tabuk se tei ran tongo thu ulo chanai mokhai. Abo tei patla patla khe rai sika. Twi sani se kusu bang khai ko. Ko guys, norok nugui mano aming sai ko do wal saka kajak. Wal saka ni bwta kha maya tongkha do eko ta kha wa saka soka. Yakli tongkha ne mano okhormaliya ko ta kha bai mal tongkha. Pung bo tongtwi bo. Okhor maya tongkha ta, abo khe kaithaka hwnkha. Eko buma kha rwna ha tongo bono. Okhor maya tongkha bwta khai. Kaphuru khe beng twibo kaithang, thungna thungte thunglai borok tei masa bai hwnkha. Oi. Beng twi ka? O, yakli twi ka borok, yakli twi. Yakli twi kaithang ayang thang ta suja. Tabuk khe yong, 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 yong tongkha. Okhor maliya ta kha. Ko guys, chwng lechu chana ongkhorjak mago bai. Mago bo ongkhorjak, amo ongkhorjak. Ready wng paijak ang bo. Nok nogo mana no ready wng bai khe. Mago bo wngjak, chwng tak thanai. Mo piyaj song, auto piyaj song phaijak. Mago hala? Toi phaiya kung bai chwng toya dasinai tongo, bo phaikhe to, bo phaikhe thangnai ek logi. Bono naisingwi chwng tabuk raslai tongnai. Thanglai kha tabuk khai. Eko guys, chwng tabuk bongolo lechu chainani, college kwchak kwchak munda mai kha, tabuk lechu chainai. Eko ang tabuk khe naisingwi phai aswk o naha tong tong bo khai naha kwrwi seat phai tong hwnkhe naising naijak tong aswk lai o. Phaikhe to phaikhe lechu khainai. Kaimano. Chwng tabuk lechu chalai gana eko. Lechu mun tokha khak gana. Kiriyak. Kom susi man ko guys, tebo khak gana. Ko chwng lechu khak tokha. Tabuk nogo thanglai tongo. Jora bag thaisa toi bai. Mane bag thaisa mane bag khungsa rohor kha ta. Bag thaisa tongma ya so. Hwnkhe bag ada ada khe rohor kha. Chwng tabuk nogo thanglainai. Chwng tabuk nogo sopai laikha guys, lechu chabai kha, akon bai kha nogo sopai kha. Sarikni twi khok jegu tabuk twi khogoi nai. Bwsa swlapung swlapung tongbai kha. Chai phaimani. Mago khai ko chai tongkho. Korin tongkho bo khai. Thok kha mago. Bokol le chai tongkho. Polom sukha hwnna ang tabuk lenai gana hwnna kisa lenai lenai ma pore khai twi khogoi nai guys. Sanja bo wng naitokha. Chini naisingkhe kisa andra gundra hai tongo current ri phano iko. Current tong mane watla tube light ya hwnkha bulb bwsa se hwnkhe kaham khe piriya ta. Twi khogoi gana guys tabuk khai ang kolom sukha. Apani sijaliya agini poriskar wngliya hamliya. Dukho nango dukho. Kamni muchungo oi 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 khai. Camera hamyani bagwi. Mokhon ni mal ta gurdi. Nuleng ya de. Ani bola lengu. Ani ta gurdi bokhon himano. Tamo se lengkha na. Guys, chwng khe Minki sana singo hapjak. Miya horo 3:30 o yogo se sita tai kha horo phre suka bongno. Kunmate bahai bai Chintu, Chintu, Chintu nihima, nihima ang manjakha. Kwchamo chamo camera chalaijak khalang rok flashlight nugwi. Ei kai kuna hato kijakha ta jekha suri phreka. Ike tabuk bo nokno phunukgani doi hi bo hapna mang ta lai tongwi ko. Ko guys, batima phuran mani ran baikha. Tak mono moitan se mankha ba se mankha. Kran kran tongma kha tangkha. Eko sinang jogani tumani bibel sapan. Kaisa tong ek, dui, tin, charta television, television. Television duita magwini bagwi Maggie thani tumani bo ekta chabaikha, tabuk tei ekta chana bagwi bo naising tongo, eko ma ano khoroknwi de sao, bo tabuk chanai phu. O bibel sapan phul khe bwswk sibiri hamno soft rok wngthana aloe vera ni phul. Soft skin bo wngthana hinta eko oro tei rok hino swijak. Wngo hai wngthanai kritik haino wngthanai. Bwrwi kaham wngwi kobon thanai phu mo phul kaino. Bwrwi hamchini hambai pura naithok wngthanai hinta. Hinkhe o television bai ri chuka hinkhe betla kheno ri phulnai hinta. Shoktisali se hinkhe to boto dulaiye saban bo. Hinkhe ba shoktisali se hinkhe to bwskhe ri phulno bwskhe ri phulno. Bora phul bo nainai khapiya khe ri se phurungo borok phulnai hinkhe saya de. Ai kwma kha bibel sapan teisa phunugo mago. Hinkhe bo tabuk yuhu bo chanai phu yuhu, yuhu ready eat noodles chana phu bo tabuk. Bo tabuk ang khuk rikhe na nok naitongdi video no paithak jora khe guys. Eko bono tabuk Maggie khuk rikha, bo tabuk Maggie chanai. Eko ang bo swkang test khaini khe kaisa naharoi. Bo tabuk chanai phu eko chakha mago khai Maggie. Bini chair bwsao achugwi. Eko tai chwng bo tabuk kram kram khai. Mo mwsao bo bising bising phiya do. Iko guys, nong nugwi mano finally magoni Aadhaar card sopaikha. Tabuk unboxing khai naigrana. Ulta se dai rohoro. Iko. Iko guys, chini o tini horni mui khaklu bai khe dal songjak akra nijak. Tei toisno muya awandro. Tei mungsa wngkha batima mosideng moso kwthwi riwi. Tabuk ang mai chagrana, mai chabai teisa malainai, nai tongdi norok video no. Hai, hor kaham guys jotono. Haino hai malainai teisa next vlog o kwtal video tuwi. Norok ani video no paithak jora nai tongo, mogo nongno paiphlaiya hambai yapharo. Please norok ano support khaibai di guys, norok support khaikha bahai khe ang. Guys, norok ano 1000 subscriber dakti dakti kari di. Tei bini logi 4000 ghonta o please norok ani video no je mansak share khaina se khai di. Guys, norok share khaikhe bahai khe wngna ba ani video viral wngya khe bahai khe ang kuchugo kai mana ba guys, please norok ano support khaibai di guys. Nongno ang kha bai khuk bai khe no hambai yapharo guys. Please jotono no hor kaham, ani vlog omo no wngsinai guys, jotono no hor kaham. Tata, bye bye.